Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله. Ampek macam golongan ko, dirindukan dek sarugo. Dirindukan dek sarugo. Kalau nan taralah, awak yang marindukan sarugo. Dengar tu. Kalau ambo minta ampun, ka Malaysia ambo minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.